Señor Presidente, nos di fraccion tin hopi respet pa locual ta señora Desiree Croes. Nos no ta duda den su capacidad pa fungi como minister plenipotenciario na Hulanda. Tur hende ta consciente di su preparacion y su dedicacion pa Aruba. Esaki no ta un punto cu nos lo debati. Mescos cu nos coleganan, nos tambe ta haya cu nombracion di un minister plenipotenciario lo mester tuma lugar lo mas pronto posibel. Pero tambe nos ta haya cu esaki ta un decision di gobierno y por lo tanto Parlamento lo mester respeta nan derecho pa escoge e persona cu nan ta sinti ta locual nan lo kier pa fungi como den rol aki. Señor Presidente, mi no por keda sin resalta cu esaki ta claramente un movimento politico cu fin di crea division y por lo tanto mi ta spera cu pueblo por tuma nota di con ta haci uso di Parlamento pa hunga wega aki den.